Je ndabona sokuru wanje nzomukumbura kabisa. Uwo mukunda mu bijyanye n'iki? Sokuru wanje, igituma nzomukumbura, sokuru wanje ni umuntu mwiza, hari ukuntu ibintu byose abitwara neza. Cyane aje kweri, muzehe nzomukumbura kabisa. Iyo ndavye kumuhana hariya, iyo nasize sokuru wanje n'abavyeyi banje, numva umengano nasubira inyuma. Reka tugende mu nta kundi, rega twese nuko nyine. Wazi je nk'ingene nkunda papa, wazi ingene nkunda mama, gusa nyine kubera ubuzima ari ubuzima nyine, umwana w'umuhungu nyine utegerezwa kuja kurondera, nta kundi. Reka dukomeze imitima, tugende dusatire nyine, turondere ubuzima mo, niko bimeze. Ubwo tubandanye urugendo. Eh. Bro, Hola. Ishyamba ni ryiza cyane n'ukuri. Inyamaswa ziba ahantu heza, urabona iri shyamba ukuntu bisa neza. Sana twe mwaka kanya tumeze nk'inyamaswa, mugabo petit yangu. Eh? Ahantu bisaba turagenda bukebuka aha. Ishyamba ry'abahigiwe, bahigiwe, bahigi Uzokwitega iri shyamba uribona ariko gushikamo bishoboka. Urugendo rwo kuja mu muji kabisa ruragoye. Eh, rekeza kugorana. None iri shyamba nta bantu batuye, nta bahigi babaye? Iri? Iri shyamba iri ibyaryo, reka ngaha abahigi barakunda kuhaba, reka nene ntubona ko ari mu ishyamba. Iri shyamba kabisa, je ndabona kuva aho twakagiriye iri shyamba ni rininiya kabisa. None aka kayira wowe wakamenye gute kumenga n'ubuyira busobanganye? Eh, je urabona ko ndagapeti nyine gacaputse nyine ukuntu. Burya aha ndibuka mu myaka yahera, mu myaka ya kure, aha twarakunda kuhaca turi kumwe na sokuru. Sokuru wanje niwe yakunda kuncana ngaha tugiye iyo mu gisagara ashoye ubuki. Sokuru wanje yari umwegetsi gose, ndaga kadogo gatoya nyine nkaguma ndamukurikira dushoye ubuki. Burya nico catumye menya mw'iri shamba. Ewe ndumva birakomeye cyane. Iri shyamba ndabona ari ishyamba ridasanzwe, iri shyamba ribamwo inyoni z'ubundi bwoko. Iri shyamba ndabona umenga rirateye ubwoba kweri. Eh, yateye ubwoba rwose. Ico gihe wasanga hariho impongo, ingeregere. Gusa je kubera naba ndi kumwe na sokuru, navuga ati aha ntambwe kuga. None aha turasigaje nk'urugendo rw'iminsi ingahe kugira dushike mu gisagara, ko mbona umenga? Sha, unteye n'agatwengo kandi ndushe. Aha turacagenda. Aha turacagenda? Aha turacagenda. Je ndaza guca nzokwisubirira inyuma akazima ndiko ndahabona. Oya, nta vyo gusubira inyuma. Mbega ishyamba ryiza we! None kuri kuransigeshe? Eh? Ni kuri kuransiga? Kiri shyamba mbona ari ryiza, rirandyoheye cyane. Ni byiza gute? Wa amateka y'iri shamba urarizi? Wereka kuza uransiga ngaha, wewe uhura n'ingorane. Reka ja na sokuru nkiraga akadugu gatoya yakunda kugenda ampetse mwawe. Urabona nko ngaha honyine, aha n'utu twatsi tuvuga ngo ni twiza, harimwo agakoko nyene kakuriye nyene, umuti wako ugoye no kuboneka ngaha, n'urutoki wakwa no kunaruca. Nawe uguma uza uransiga atanahuze. Ntaco nubaha, nubika ivy'ukuri. Oh, amakuru y'aha hantu uba ufise. Nta nyamaswa ziza kuturya. Bro, je numva ntanguye kuruha, sinzi ko twomanuka. Oya, ikaze tugume tugende, reka nikure we nakubwiye. Oya, ishyamba ni rininiya urugendo cyane. Tumaze kugenda ni runiniya, tutaranaruhuka. Reka tumanze turuhuke basi. Turuhuke gatoya, mugabo turuhuka gatoya, ntituruhuka kanini, ce tubandanye. Nega jire kubona tugiye mu gisagara, kandi ukaba wumva mu gisagara naho burya bakora ubuzi butandukanye n'ubu twakora ngaha muhira. Kabona hajya muhira twikorera akazi ko kurima. Igisagara naho abana ntibarima, ni nk'ubu nibaguha nk'akazi k'ikiboyi, uzoshobora guteka inyama, uzoshobora guteka bya bintu numva ngo amafiriti. Wewe burya nk'ibiharage ntuzosanga bitetse amafiriti. Firiti z'ibiharage nazo ndazibasha, ntizibaho. Ni ukuvuga umuntu urinze witoroka ava muhira mu cyaro ukaza mu muji, akazi kose baguhaye utegereza kubyemanga. Nk'ubu naje akazi kose bazompa nzotegereza kukemera, agapfa kuba kampemba amahera gusa. Ico shaka ni amafaranga, hanyuma mbe umukire. Ariko urumva ubukire ntibwoza ata mahera ufise, kandi amafaranga nayo nk'ubu urabona nka twebwe dutegereza kurondera makeya na menshi mpaka. Nibyo. Ivyo navyo vyo kuvuga ngo ubuzingo sindabumenyereye, nzovyiga, kuko bose bajya bose bijya bazi si ivyo bavutse bazi, ahubwo bavyigiye hamwe kw'isi. Ni ukuvuga isi ni ishure, ivyo ntazi nzovyiga rero. Urumva ariko naherutse tuduga tugeze ahantu tumanuka nk'uku rwose gute? Ubu musozi ni muremure rwose. We nakubwiye burya twaduze, ubu naho turiko turamanuka. Ni ukuvuga mu kanya turaza gusubira dukike, twongere tuduge. Reka reka, aha nakubwiye tuzohacumita nk'iminsi nk'itatu turiko turagenda. Reka reka. Ko nahora mbona sokuru wanje ashaje aha hantu wombwira ko yashika ino hose n'amaguru? Bajya batama baba bakomeye rwose, n'abantu bariye ubugari bw'amasaka ibiki, bajya bariye indya zikomeye rwose, bajya baba bakomeye rwose. Ujya wewe mbere n'ubu nyene mujanye n'ahantu we yoshika wewe nawe ukiri nk'hariya wanarushe. Bajya batama bajya barakomeye rwose. Ishi nibiki nibiki we petit frere? Hari ikintu kindi. None we jire we ngoma ndakubwiye we burya bintu by'ubuguruguru guma wigirisha mara unsiga ubwo umugenda urirukanga. Ndakubwiye ati iri riragoye, we rigendemo buke buke. Jire ishyamba ndarizi yo. Aha rero aha ndakubwira uriwe n'inzoka itarakamenyekana izina. Aha yo kamara ikigongwe turafashe muruswa n'ivyatsi n'ibimuha inzira ntibabeshe. Je aha rero ndakubwira aha nkaho ubwiye abana ari mfise nk'akagozi jasa ko mbanza nkakuboha ngaha, kuko iyi nzoka ikuriye ubwarara bwabwiruka ku muvuduko udasanzwe nk'aha nyene mu minota mikeya ubwarara bugishika ku mutima wopfuye. Ahubwo hinge ndabe agati kari aho sokuru yari yaranyeretse gakunda kuvura inzoka ngaha, ko nokabona ndakugwamo. Ayo mana yitwagowe. Eric watevye ku Wihangane, wihangane jire, ndaje, wihangane, ndaje.